Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Back on track, hein, apre sa malere epizod de blokaz de Facebook e de rezo sosio, e nous retournons à nos moutons. Alor donk, zot trouve, e se pa mank de disiplinn e de riger dan tou seki nou fer ki inn amenn nou a sa pann, pa pann, sa blokaz de Facebook, e parski nou ena enn popilasion ki elir bann dimoun san prinsip, san valer, e pou diriz zot, alor ki zot mem, zot pena memwar. Hein? E zis pou rapel zot ki sa lepizod la, nou deza trouve avek zafer sniffing, e ki finalman, mem protagonis ki ti an, kouma apele, à la une de ces affaires-là, e ki le mem Sherry Singh ki ti finn arete, e le mem Sherry Singh ki finn rearete ankor, e donk se enn sinema, e ki nou tou kone kouma li pou fini. Alor, ki nou bizin fer la? Hein? Se nou bizin touzour, kouma dir, nou insiste lor bann valer ek bann prinsip. Si sa bann dimoun ki à la tête du pays, gère le pays, avait des principes et des valeurs, nou pa ti pou la. E si nou popilasion, hein, nou ti ena mwayin pou insiste a se ki bann dimoun ki finn fote bez sime ale, nou pa ti pou la zordi. Right? E mem le Premie Minis, si se pa li le premie koupab, right? E li si parey, right? Si ti ena bann prinsip e bann valer ki li reklame a sak fwa ki li anba latant sosial kiltirel, me an fin de kont, nou trouve ke ce n'est pas le cas. Right? Laprev, tou sa bann dimoun ki finn inplike dan zafer Misie Moustas, sipa kwa la, zot tou pou reste, zot tou pou an pos, zot tou pou gagn zot golden shake hand, zot tou pou kontigne zot lane servis, bann o fonksioner e tou leres. Si nou ti ena bann prinsip, hein, bann kapasite, bann dimoun, ki se kestion ki ena inpe grenn, hein, nou pa ti pou la zordi. Alor, anou kontign kot nou ti finn arete. Enn bann lexanp flagran ki fer, ki nou elir bann dimoun ki pena prinsip, nou fer zot bann kado, nou pas leponz lor tou, hein? Se sa dernie video ki mo ti pe fer, ti konsern Misie Badin. Hein? Dayer, mo atir zot latansion ki linn disparet depi sa lepizod la. Nou mem trouv Misie Boda avek, kouma apele, so avoka, et cetera, inn al fer enn inzonksion Lakour Siprem san Badin. Mo'nn trouv la présentation du programme L'Union Réforme konple e san Badin. Ziska mintnan, li pa ankor fer so laparision e il y a quelque chose derrière. Allons-y. Alors, donc, pour revenir à Monsieur Badin, voilà quelqu'un qui a fait une faute. Hein, enn betiz dan zafer Foukoun. Mo pa pou rakont zot zistwar la, hein. E vwala le gayar ki revini kelke zour apre e ki vinn dir koumsa, li retir seki li finn dir. Entre nous, pour ne pas aller plus long, se sa zistwar ki, eski Foukoun kapav dan lasam 1 er tan avek Ramgoolam. Alor, vwala, li vinn retir sa. Li rekonet li finn fer enn erer, li retir sa. E lefet ki li retir sa, li panse, li, ke se fini. Demin to bizin dimoun enn kout bal, kouyon la inn tale, hein, to dir, "Be, sorry, hein, mo ramas mo bal, mo ale." Le mal est fait. Et quand il y a des histoires comme ça, mo pran enn sel lexanp, sa se zafer Badin la, e ena plin dot koumsa, e la décence veut ki Roshi Badin vinn prezant o minimum enn eskiz, right, a Madam Foukoun. Soz ki li pa finn fer. Li mintenir ki li retir so parol, me an okin ka, il s'est excusé. Seki ve dir ki li mintenir so pozision e ki pou laform, right, li retir seki li finn dir. La ou pa dan parlman avek Misie Fokir la, right? Ou finn insilte enn dimoun, ou finn dimwin denigre enn personn, sirtou enn zenn fam, e pa tro trouve ki letan ou retir seki ou finn dir, tout le mal est effacé. Alors, le minimum pour Monsieur Badin était de démissionner. de son post de leader de Reform Party, e la ki nou trouve ki dan Reform Party osi, pena bann dimoun ki ena bann valer, ki pena bann prinsip, e pourtan, nou pou trouv sa la, e ki maintenir so leader kom leader. Ce qui fait que demain, on aura le même épisode ki nou pe gagne avek Jugnauth e avek Kof-For Ramgoolam. Demin ariv enn zafer koumsa, misie Badin, abe, personn pa pou dir li nanye. Okenn depite, okenn minis, okenn backbencher pa pou fer nanye. Hein, parski pena prinsip, pena valer. E kouma dimoun la, limem an premie, li pa pou retir li, hein, e pena personn pou fout li deor, nou pran bann dimoun, nou met à la tête du pays, e ki pena prinsip, pena valer, e zot fer seki zot kontan. E lapopilasion aksepte bann sitiasion koumsa. Hein? Nou pou trouv lamem soz se prodwi kan Soodhun ti fer enn kouyonad, e a Basin Quatre Bornes, e pa ti ena prinsip, pa ti ena valer. Hein? Zot dir seki zot anvi, kan zot anvi, e pena personn pou dir zot nanye. Right? Nou trouv sa kan Vikram Hurdoyal ti'nn sacked par so premie minis, li desid pou pa dir nanye, li pa pou fer nanye. E li retourne, koumadir rien n'était. E ou pou trouv enn ta dimoun dan so sirkonskripsion laba, pe lev li kouma enn ti lerwa. San prinsip, san valer. Right? Si nou bann ofisie ki pran desizion dan minister, ki pena enn merd de prinsip, ki pena enn merd de valer, e ki exekit tou bann instriksion ki enn bann gopia donn zot, right? Ebe, kouma ou le pei la pa vir anba lao? Et c'est ça le plus grand mal. Si on veut assainir le pays, se pa bour li deor pou ranplas li par enn lekip ki pena otan valer seki finn ale la. Right? E ki inkapab de maintenir des valeurs strictes dans la gestion du pays. Se koumsa ki, kan pena valer, ou ena bann det imans ki pe pran, pe pran, pe pran, pe pran, oubien pe donn kas, pe donn kas, pe donn kas, pe donn kas, pe donn fer fout. Hein? Alor, rezilta, popilasion gagn beze. Lavenir bann zanfan ipoteke. Pour revenir à un seul exemple ki si bon zot gard li an tet e ki nou aplik li dan tou lezot, pour une faute de kont Madam Foo Kune, mo rapel zot ki mo pena nanye, mo pa konn li, zame mo'nn zwenn li, right? Madam Foo Kune, right? Roshi Bhadain finn retir so propo, me li pa finn prezant so eskiz. Sa se le minimum. E mo al pli lwin. Mem si li prezant so eskiz, hein, Linion Reform bizin desann li dan lesel ierarkik, e an okin ka, li pa kapav vinn Premie Minis. Parski celui qui a bu boira. Nou trouv Bhadain fer sa avek Bruno Laurette, avek sa lot garson la, kouma li apele, Darren Activist. Ti prezant so eskiz. Li ti inn soz, li dir inbleman, li ti vini, li ti al get Pandit, Pandit inn dir li met dilo dan so divin. Mem pa enn mwa apre, li inn rekoumanse. Seki inn arive ek zafer Foo Kune, Bhadain le refera. Pa zordi, pa dime, il le refera. Est-ce qu'on peut maintenant, hein, parski li enn boug terib, li intelizan, li ay sir pat, hein, nou elir enn Premie Minis ki pou trenn sa zafer Foo Kune la deryer li e ki an mem tan, il a pas de valeur, parce qu'il a démontré qu'il peut pas présenter ses excuses, trop orgueilleux, hein, alors il le fera pas demain si ena enn kouyonad leve dan gouvernman. Que ce soit avec ses ministres, que ce soit lui-même, que ce soit à travers les fonctionnaires. Hein? Alors, si nou koumans pran labitid a sanctionner sévèrement et à être intraitable sur les sanctions qu'on doit demander, ah ben, nou al koumsa mem. Hein? Mo kone o Zapon, enn minis ki fane, e sipa kwa, li kapav fer enn harakiri an direk lor televizion, li pran kouto, li fout dan so vant. Right? Ou si li prezant so eskiz, li plore, li verse, koumsa, bann zafer koumsa. Nou pa dimann zot al fer harakiri, me enn minimum. Le minimum, se prezante se eskiz. Prezante se eskiz. Get yer, Jugnauth inn vini, inn fer so konferans de pres, e an depi di bon sans, e finn dir tou sort kalite kiksoz ki pa kapav mem tini dibout, right? E li pa la pou prezant so eskiz. Right? Kouma enn glwar, li dir twa koumsa, wi, nou ti bizin fer sa, me la, aster la, nou retablir lasitiasion, me korek, e tou popilasion nek aksepte. Si on avait des valeurs, e qu'on est strict sur ces valeurs-là, Misie Jugnauth ti bizin ale avan eleksion, mem enn semenn avan. Wi? Abe, nou pena sa. Se pou sa ke Linion Reform bizin, get sa, dan zot program, zot ena, kouma apele, right to recall. Pou al zir affidavit ankor, si pa right to recall. Abe la, se enn lokazion pou recall kelkenn ki a fote. Enn depite ki pa fer so travay, enn depite ki pena valer, enn depite ki fann kaka, be bizin sanksionn li. Me si zordi, avan rant dan gouvernman, ou ena enn premie minis to be, right, e ki doit et sanktione, e doit et recall, mem si ofisielman li pa ankor pran so fonksion, zot pa kapav fer sa a se nivo la, be demin kisannla ki pou recall Badin laba? Personn. E sa, se Bodha va porte lantier responsabilite de sa, Misie Valayden, José Mort e konpagni. Hein? Kouma de fam kom Padma Uchana, pena nanye pou dir lor la? Hein? Kouma, alor, donk, zot dispoze pou vann o rabe oubien pou met sou le tapi ler valer, la mo adres mwa a Padma Uchana, avek Daniela Police, right, e Michel, e avek lezot, abe, me si zot pa kapav recall sa lider la zordi, me demin kouma zot pou recall enn depite? Right? Zot ena enn dignite de fam. E seki finn dir la, finn atak lafam dan sa dignite. Abe, ou pena nanye pou dir, ou ale, ou al fer manifestasion, ou dir bour Jugnauth deor, mo dakor ar ou, mwa. Me dan le ka ki konsern ou, dan ou lakaz, dan ou lakwizinn, e de parti, abe, pena nanye pou dir. Il faut être exigeant, intransigeant sur les manquements de nos élus. Nou pa kapav pas leponz koumsa toultan. Se pou sa ki nou pe gagn tou lamerdman ki nou ena dan pei. Pei pe koule, pei pe koule akoz sa mantalite de merd ki nou ena depi le premier des ministres jusqu'au dernier des fonctionnaires. San konte lapopilasion. Kan enn minis inn fane, ou bizin bour li deor. Pena pardon, pena dimann exkiz, pena nanye la. Al gete ki ou pou fer, right? Bizin sanksione. Si lakour trouv li koupab, pa trouv li koupab, bizin sanksionn li. Li out pou le moman. Kan blansi, ou a retourne, al gete ki pou fer. Il faut qu'on soit intransigeant comme ça. Le tout, se pa d'aller fer tam-tam dimans a Port-Louis e fer enn gro manifestasion e gro meeting, lerla nou tou gagn bon. Epi nou rekoumans enn lot seri 5 an. Hein? Allons voir si Badin sera sanctionné. E mo pa dir sa zis pou Badin. Mem Monseigneur Duron, à l'évêché, hein, doit être sanctionné. Li finn demann pardon. Contrairement à Badin, il a demandé pardon, et probablement tout le monde l'a pardonné, c'est une affaire sûre, hein, mais ça ne suffit pas. Ça ne suffit pas. Oui, s'il faut se débarrasser de tous les leaders et deux fois par an, ziska ki nou gagn sa mantalite la ankre dan l'ADN des Mauriciens, abe nou pou ena touzour bann lider, sef relizie e politisien, o fonksioner, ki pa pou ena enn fer fout valer, pa pou ena enn merd. On doit sanctionner, parski si mwa Edleberg, mo fote, gard vinn sers mwa. Mo pas lakour pou sanksionn mwa. Twa, si to fane, si to fer enn erer, pa fane kouma sa bann la, to fer enn erer an kouyonad, to retrouv twa dan prizon. Abe kifer twa to fer kado sa bann, hein? Il faut sanctionner. Il faut être intransigeant. Mwa, mo'nn trouv Misie Badin ki finn efase depi kelke zour. D'ailleurs, kouma sa apel? La fermeture du réseau inn fasilit sa, parski pa'nn tro trouv li. Mo espere ki nou pa pou retrouv li. Dan meeting, prosin meeting ki pou ena dimans, Reform Party, kouma apele, Linion Moris, Linion Reform, sipa ki ete la, abe pa ti bizin donn li mikro. Bon kouma li bon, intelizan kouma li intelizan, si ou enn dimoun ou intelizan, ou pa kapav fer bann kouyonad koumsa. Pa kapav. Hein? Ah ben, il faut pas qu'il parle. On paiera le prix qu'il faut, mais ce n'est qu'en payant ce prix-là, hein? Se mwa, enn kamarad ki finn dir mwa koumsa, ki nou pa pou kapav sa badin, nou bizin enn dimoun ki ena lapwagn, enn dimoun ki intranzizan, ki li sesi, ki li sela, li pou kapav bez sa bann, sipa fonksioner, sipa ki. Non, ki ou pou al gagne? Ou pou al gagn enn taper dan gouvernman? Non, non. Il y a des choses qu'on peut faire sans pour autant avoir un personnage comme un éléphant dans un magasin porcelaine. Get nou get enn video, vre ou pa vre, de Misie Moustache, konsernan sa zafer MTC. Hein? Kouma li pe koz ek Padayati, li oubien lavwa pe koz ek Padayati, pe dir tou sort kalite zistwar pou fer enn fonksioner sign enn papie. Abe, si fonksioner la ti ena enpe de dignite, li pa abide. Al lakour, gete kouma pou fer, kouma misie direkter Meteo finn fer, kouma dot l'ont fait, kouma Carl de Souza finn refiz so tit de sipa OSK, sipa ki kouyonad, pou fet lindepandans, li dekore la. Hein? Bann dimoun ki ena valer. Hein? Wi, mintnan, minis Padayati la, li ti bizin dir si se li ki reelman dan se record de misie Moustache, li ti bizin vinn dir, misie minis, non, eskize, mo fonksioner pa koz koumsa. Pa pou kapav signe, pa pou kapav signe. Hein? Me ala kouma nou ariv koumsa. Ala kouma il y a des passe-droits, ala kouma il y a des copinages, ala kouma il y a des magouilles diplomatiques. Enn pa ki pe ofiske ki koumsa, ah, pe tap biro Premie Minis, ena konversasion avek sipa ki sef deta. Ou pe sa rien, mwa. Kan ou pe diskit zafer pei, se piblik. Ki ou pou diskite avek enn sef deta ki konfidansiel? Ki ou pou al met enn soumarin dan kwin Blue Bay, savedir li bizin konfidansiel, tou dimoun bizin kone. Ou al sign enn akor de defans avek sipa ki moloyo, be dimoun bizin kone. Hein? Ce n'est que quand on sera exigeant comme ça que le pays se portera mieux. La, zot pe tou pe lager, pe boure pou bour li deor, bour zot tou deor, et cetera, et cetera, right? Epi nou pran enn lot lekip, nou mete, apre 3, 4 mwa, 5 mwa, 1 an, nou rekoumans souse ankor. Ou bizin exizan. Si bizin pa al vot sa bann kouyon la, pa al vote. Si zot finn fer prev de mank de riger, de disiplinn e de valer, pa vote. Mo ti pou tris dime ki enn misie kouma misie Badet, li aurait pu être très efficace dans un gouvernement, right? E pa bizin vot li. Mo ti pou tris si ariv enn zafer koumsa. Me au nom de la rigueur, de la morale, de la discipline, pour assainir un pays, on peut se passer des gens les plus intelligents. Le cimetière est rempli de ces gens-là. Hein? E pa, kouma dir, pa pou ena lot, alor, faute de mieux, on embrasse sa servante. Qu'est-ce que c'est, cette couillonnade-là? Mwa, mo dir non. Premie lexanp ki nou bizin gagne, se zafer Badet la. Enn pake pou krwar mo ena kiksoz kont li, oubien mo tchatwa, mo pe anvi bour li deor, sipa. Non! C'est une question de principe. Il y a d'autres choses qui se sont passées, mo pa finn intervenir, parce que, disons, on n'était pas prêt pour ça. Avek tou seki nou pe trouve depi sa 5 dernie lane la, nou fini par konpran kouma pei la pe koule. Kouma ena sa bann exaksion la. Kouma il y a ces espèces de manipulations, kouma il y a ces manigances, kouma il y a ces discriminations, kouma ena sa persekision la, e kouma nou trouv bann ofisie de polis, ofisie de polis o grade, right, fer bann tranpe dan bann zistwar a dormir debou. Mon dernier appel à l'Union Maurice, l'Union Reform. Il faut sanctionner Badet. Pour l'exemple, zot pe anvi fer sanzman. Zot pe anvi enn nouvo Moris. Right? Bon, nou pa pe demann latet de Badet parski pou le plezir e pou ranplas li par Ramgoolam ou sipa ki soz ankor. Right? Pour l'exemple, e si Boda fane dime, an 5 minit, right, e ki il y a matière à demander qu'il parte, on le fera. Ki sa li, ki li Rama Valayden, ki li José Mort, ki li n'importe qui. Je me demande s'il faut pas virer les femmes qui sont dans l'Union Reform, parski zot finn res miet. Faites des commentaires décents. Apprenez à rester des vigilants et intransigeants dans l'élection des élus. Ce n'est comme ça qu'on va assainir ce putain de pays. Partagez la vidéo, faites des commentaires décents. Pa bizin fer kominalis, sipa ki zistwar. Pa bizin vinn gele koumkwa, lerla nou pou tou bann bon eleman. Alor, Linion Reform finn vini, finn depoz lor latab, nou ena bann dimoun ki ena sink fam, sipa sink dimoun kot zot, ena doktora. Regarde kot doktora amenn nou. Get enn kou. Mo prefer pran dimoun dan kwin sime, dan kwin laboutik, hein, ki mo pran enn sa bann doktora la. Hein, parce qu'ils n'ont pas eu des valeurs, ils n'ont pas mis sur la table des valeurs qu'ils sont supposés avoir, e zot pa finn et rezistan avek leurs semblables dans leur propre parti. Partaz lavideo e bon wikenn a tou lemonn.